Ogn'anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuna l'ha da fa' chesta crianza, ognuna ha da tenè chistu pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado. E con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zi' Vicenza. St'anno m'è capitata n'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Maronna e si ce penso e che paura, ma po' facette un'anema e curaggio. 'O fatto è chisto, statemi a sentire. S'avvicinava ll'ora d' 'a chiusura, io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma cu 'a curona 'ncopp' a tutto, sotto na croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista a lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata 'a tomba 'e stu signore ce steva na tomba piccerella, abbandunata, senza manco un fiore, pe segno sulamente na crucella. E 'ncopp' 'a croce appena si leggeva Esposito Gennaro, netturbino. Guardannela che pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino. Questa è la vita, 'ncapa a me pensava, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticava stu pensiero s'era già fatto quase mesanotte. E io rimmanette 'nchiuso, prigiuniero, muorto 'e paura 'nnanze 'e cannelotte. Tutt' 'a nu tratto, che veco 'a luntano, doje ombre avvicinarse 'a parta mia. Pensaje, stu fatto a me me pare strano. Stongo scetato? Dormo? O è fantasia? Ate che fantasia! Era 'o Marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano. Chill'ato appriesso a isso, un brutto arnese tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Int'a stu fatto io nun ce veco chiaro. So' muorto e se retirano a chest'ora. Putevano sta 'a me quase nu palmo, quanno 'o Marchese se fermaie 'e botta, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro. Giovanotto, da voi vorrei saper, vile cavogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me, che sono blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma. voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fra d'uopo, quindi, che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia. Io nun m'avesse fatto chistu tuorto. Mia moglie è stata a fa' sta fessaria. Io che putevo fa' si ero muorto? Si fosse vivo ve farria cuntento. Pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'osse e proprio mo, o 'int'a stu mumento, me ne trasesse dint'a n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. Famme 'a verè, piglia sta violenza. 'A verità, Marchè, me so' scucciato 'e te sentì. E si perdo 'a pacienza e me scordo ca so' muorto e so' mazzate. Ma chi te cride d'essere? Nu Dio? Ccà dinto 'o può capì ca simme uguale. Muorto si' tu e muorto so' pur'io. Ognuno comm'a n'ato è tale e quale. Lurido porco! Come ti permetti? Paragonarti a me ch'ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi e reali. Tu qua Natale Pasca e Epifania. T' 'o vuo' mettere 'ncapa 'int' 'a cervella ca stai malato ancora 'e fantasia? 'A morte, sai che r'è? È na livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo. Trasenno stu canciello ha fatto 'o punto c'ha perzo tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto, pirciò stamme a sentì nun fore stive. Suppuorteme vicino, che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e ffanno sulo 'e vive. Nuje simme serie, appartenimmo 'a morte. 'E puttane, chillo s'è da tirà. Fantastico, fantastico. Fantasticava, fantasticava, si era fatto l'ora della chiusura, tutto chiuso, rimanette chiuso prigioniero nei cancelli, una paura, cantella notte se ne fatto questo, cioè, improvvisamente desto su un sogno, che cosa vedono le mie fosche pupille? Due tombe, vedo due ombre avvicinarsi alla parte mia, una era un bell'ombrone, bello grande a tubo, o tubo a caramelli e cioccolati, e vicino a questo ombrone un lombrico, un ombrino, un fedele, un zozzo, uno scafate, schifoso, tutto fedele, e che a livello a mano. O fatto è questo, state me, candela, candela, e se illumini, improvvisamente il grande si ferma e fa vicino al piccolino: "Ehi, come ti sei permesso, hai capito? Come ti sei permesso di farti seppellire?" E che faceva? Dice, tu, piccerino, mi facevi direttamente in amunizia, non sono stati a fare sta fesseria, se fosse me, pigliasse la cascia e me ne esce. Cosa aspetti? Tu te ne devi andare, hai capito? Vai fuori da questo cimitero, te ne devi andare. "No", dice il piccolino, "a me mi devono uccidere per farmi andare." Perché chi era già morto, che no, oi, te ne devi andare, hai capito? Vai, te ne devi, ma te ne ma vuoi finire? Ah, ma vuoi finire? Ora, ma ti chiamo candela canotta e si illumina appresso. E tu veramente se no vuoi capire che un re, un magistrato, un architetto, un salumiere, che noi siamo tutti uguali, perché morto sei tu e morto sei pure tu. Ma come osi turpa, come osi turpa, ma come osi a chi? Ma come osi a chi? Non si faceva. A ci mi credi che si passato, tu veramente si faceva. A ci mi credi che si passato, veramente si vengono morti e tu dici che vivo, bello. A ci mo ti chiamo l'ossa piena, cioè, si aprirono le tombe e ti morta fuori. Una puzzegata perché a un certo, perché o vai fare, oh, che sia una livello, perché, ah, ecco, ah, ecco, ogni anno appartenemmo alla morte. Che lo ha livello. Canta, canta lotte, perché la vita la secca è una livella con una, ogni anno a parte, perché sai qual è? No, tu te ne, ah, perché va, cioè, perché una puzzica, perché ogni anno il 2 novembre c'è un'usanza, perché anche c'è la livella uno, ah, ma hai capito? No, è fuori!